YouTube a kasum mu kasei in, amaho dollar 100 chu eiho 8000 ahin. Hia hin kagel le, insung maicham hi keyboard kalah lhah le leu hi anom pon. Agih jep jeh hin atamjo insung maicham a hin la kan sabeh tahih uvin nom kasa pon. Nangho jouse ngailutna jal a hiche YouTube sum kamu ahin guitar khat gachoh ding ti hi kalunga kagel ahin. Kei hi kagel doh doh a hi bol lei ho kahin. Hi gachoh pei pei diu hi. Kimi hung a chite. Oja Pu David Kakap koma iche diu, alung ken in jui u. Guitar kan vet de na ti. Laite ho, guitar hilou ding, guitar hi di chu o. Hung e, sir. Oi, la pai tam ta ta hung e. Ai, ha, oi. Nanao. Nanao. Na pi lo ta mo. Ngai ha. Acha. Acha bai. Bye bye. En na neo ta. Ane jong le lo loi, school che loi. Kana kihom to cha lai be. To na, to na. Class na pat ta, sir. Class ni ol ol ana. Ka bol ji ji na se. Ka bol, ka bol, ka bol. Nong ha lo me. Kei jong kana lah lai ho gel le. Ya, to na, to na. Henge. Guitar khat nei kichoh sah de, sir. Hoi, ben ni kichoh sah de, guitar khat. Na dei di hom de nam, dai chu nam ho chu ya na. Yo. Chu chu neo behseh. Hichu hu, ale aneo chu ka dei behseh ve. Ka dei chu. Chu. Ka hu hu. Ahoi. Chu vang chu neo behseh. Insung maicham a vahchoi la sao. La, la, la. Insung maicham sunga lungdam kikal. Ho chu ipi tia na dei lo. Hi ka mo, hi ka dei lo. Ti mo mo na. Ka gari a ga he ni ka ti ya ho lo cha. Yo. Gari a ga he le pu le le. Ei le ti na la re ta. Ani a vang a kin pu tha nai cha ma chu. A kin pu tha nai. Standard key chu keyboard a to kitu cha nai key ya na. Ai ngi la, sir. A kin yong. A kin vang cha ngai na. Class a jong chu kichu a kichu yo chu ani. Ai hi me. Ahoi se le. Jangthar in pu le Jangkhai. Ya, chile vale na. In jang kipe. Mat le, mat le Jangkhai. Ti dia, na. Ichu, ichu. Ichu, ichi, ya, pick up ya ho hi, nangho tabang a neo khat skill bol thei ho dinga phat vang a. Kihol lou hi, ya, thina pa tuma tum ho dinga chu. Chu ka lung lou. Adang dang dang vetsah. Oi se, in da sa ne. Sir pa hi phai New Lamlen a, von ho jong nasatah a kikim a ana um ahitan. Thil manchah ho jong lhingsel a akoi. Kei jong ka gachen. Ka dammo lai in jong ken guitar kana jil in sir pa koma hin. Ama jong akham a nei le gou ijat ham khat chu ana um ahitan hijongle, iba kilo ding ham. Meitei gal a chu, ipi ham hoilam khat le pao le anusi ahitan. Meitei hon kichepna nei u ti chu ahitan. Kei jong kalunga, Atheh kei in hijongle, ipi ham mihem hi, sir pa jong ngaidam in tin. Ka chonlut vai gei le, ka kisa in. Ipi ham khat beh choi ding kati jong, ka kigel jong, ima choi lou pin ka galut phut in nommo kasai. Hijongle, kasei nom chu, taonan kou u hitin. Ama jong Pathen in alungset in, ol ol in nei le gou ho, akichop, akichop in tuhin, guitar ho jong phasahpi anei in chule class jong apan kit tan, chapang 10 langpi in tuhin guitar training ho anei e ti ama konin kaja in, ahithei le, khangdong hon jong chulai muna guitar gajil uvin lang ti chu, pasal khat hina a bol thei lou jong akhoh in chule ipi ti sei dia houbung a dinga jong, houbung sunga guitar peh jong khu ivet nai le, ajil lou hon apeh le, ajil hon apeh kibang kei lou. Hijeh chun najil lai le mipi na lamkaina a jong chu nom chom ding ahi. Ama hin asei jin ka kihoulim lhon in ahile, gampam a jong min akou kou jing khat ahin, ajeh chu khangdong te ho guitar ahil ding, hiti ding ti ho, a music lampang a hi, eiho, Kuki land bou hilou a jong mun dang dang a hi min angaichat a akou khat ahin. Hijongle ama hin eiho adeh a Lamka sung ding gelkhohna in tuhin, hiche lai hin apansa in, tu aumna mun hi Silmat, Tuibong langa pat a iche le Silmat phah masang, Silmat school ho phah masang a hi langa kihei tou ahin. Lai mun a hin aum in ECA compound, sahcha khat a hi um ahin. Hichun koitabang agavil nom na um u jongle lampi neo khat kahin hil hihen lang chule, khangdong ho guitar jil uvo, houbung sunga, manchah pha nahi diu ahi, ti jong neo khat kahin sei ahin. Ka kipapi in, sir pa hi tom ngai hin, i kihoulimpi ahile chun, ana nasa guitar khat meimei a jong master ijat ham khat koma lah ti ho thusim hoitah nei ahin. Achung chon in, iti ho bou boipi hilouvin jong, Pathen thu lama jong nasatah a lunglutna nei le, lhagao lama jong i choh tho jing khat u ahin. Hichun, akoma hin guitar gajil uvo, anom anom hi, ama koma i. He, chulai chu hile hoisel a. Chubanga hoi a. Khatvei nai a o. Kepo ho na nei na ma. Kepo. Ache, na ho. Jong ka nei mo ki. Ki ho open na ho na. Chat le le chu, chat pa chat le nang pe la chu na gin hu de chu do chu. Ipi a ki hung lo de ta. Oh, as. Ka kipah e sir na. Na ni o. Ale. Hei, lo mo min nang wan le, evangelist te ni hung kiet le, i noi u le, lo nu mo nu min na. Ka be. Kat dina. Na a kat lou ham. Lai chu hiang tong ngoi piti ham. A si in. Ti dan chu khulang pa khun na. Sila koi tu ban hi ngal lou ana. Ka kipah e. Guitar, guitar. Guitar, guitar ha ka kila he. David kaka koma ka kila he. Chutang a ve tang. Alen hilou pi chan neo bu chu. Sumai chama na. Amai mana ai ta jan. Agim jong na sai oi. Pick up hilou chu. Pick up hilou. Pick up ho khat um a deilou chu la. Sumai chama na. La, la, do le na ba. Ka ti tin. Window na. Iti dan a insung hung lut phat vom kei ji. Ka tham ta chu. Sele, jang thanin. Man bei chain. Pu David ka kap vang chun. Kimo lou an mo tin. Kei vang sum kan simin na. Aman titi vang seipi poi. Ka kipah e, lungkei nei jui jin, kipa thu ka sein, sun tin chibai le jan pi mangpha.